Kablaaw itinagan ni Apo tayo nga Jesucristo. Kumusta kadagiti amin nga gagayam ken kakabsat mi? Sapay la kuma nga iti bendisyon ken parabor ni Apo tayo ket sumangbay ti tunggal may sakada tayo. Maragsakan tayo nga maminsan pay ipaay ken magserbi kada kayo iti sao ti Apo ken kastamet nga mangipakaam mo ken mangisadeg ken ni Apo tayo dagiti kiddaw ken dawat tayo kenkuana. Ket mamati tayo nga babaan iti panagkaykaysa tayo ken panagkakadwa tayo nga mangidaton kadagiti ar-araw ken dawat tayo kenkuana. Mamati tayo nga ni Apo addaan iti bendisyon nga sagana na titunggal may sakada tayo. Madaydayaw ti Apo Dios. Ket intayo italek kenkuana daytoy nga aramid babaan iti kararag. Hallelujah! Apo Dios nga namarsway ti langit ken iti daga. Agyaman kami launay iti biag ken karadkad ngayon paay mo kada kami. Rumbeng laeng nga sikat ti Dios nga mapadayawan ken awatem dagiti panagyaman mi. Ta sikat ti Dios nga nasaya at launay kada kami. Babaan kadagiti nasantuan nga saritam, tayo kumaapo iti manglinis kada kami. Tulungan na kami kuma, nga agpakumbaba, kandawaton mi tinawadwad nga mamakawan mo, kadagiti amin, nga dakes nga naramid mi. Mataydayaw ka, Apo Dios, agyaman kami launay, tasikati Dios nga managayat ken mangipatpateg kada kami. Bendisyonam dagiti nasantuan nga saom, dayti ti kararag mi, babaan iti nagan ni Kristo nga Apo mi. Amen. Madaydayaw ti Apo. Intayo pagsasaritaan, iti kasapulan tapno dagiti kararag tayo ket tenggen ni Apo. Intayo basaan, iti teksto tayo, iti surat, iti taga Hebreo Kapitulo 11, ti versikulo 6. Ngem no awan ti pamati, saan ang babalin, ang maragsakan ti Dios. Tano umasidig ka iti Dios, masapol apatiyem nga adda Dios, amang gungguna kadagiti agsapol kenkuana. Isu nga dayti ti umuna nga kasapulan tayo, tapno dagiti kararag tayo ket denggen ni Apo. Iti umuna, iti makungkuna nga pamati. Iti pamati, iti kunanat to'y daytoy, iti pakaragsakan, wano na kay ayo, iti imatang, iti Diyos tayo. Kadagiti umasidig kingkwana, rumbeng nga maadaan dati makungkuna nga pamati. Dayti pamati tayo, isut iti pamuspusan, tapno da tayo ket makaasidig kingkwana. Takasano nga da tayo, ket umasidag iti saan nga makitkita. Iti Diyos ket Espiritu, saan tayo nga makita. Kasano nga makaasidag tayo, iti saan tayo nga may gaman wano aprusan. Ngem babaan iti pamati, dayti iti pamuspusan tapno da tayo ket makaasidag kenikwana. Ket iti kuna, iti sao ni Apo tayo, nga dagiti mangsapul kingkwana, nga addaan iti pamati, isu iti manggungguna kadakwada. Mataydayaw ti Apo Dios. Gatamuan tayo, anya ti kay papanan, iti makungkuna nga pamati. Iti kunanad to'y Hebreo Kapitulo 11, versikulo 1, no adda pamati tayo, di tayo agdudwa, apumudno kadagiti namnamaan tayo, ket natalged tayo nga adda dagiti bambanag aditay makita. Iti pamati gayam dayti iti panagtalged kadagiti bambanag nga saan nga makita. Mataydayaw ti Apo Dios. Babaan iti sao ni Apo, mamati tayo nga amin nga banag ket pinarswa ken naaramid ni Apo tayo. Daytoy ti kuna ti sao ti Apo ti Hebreo Kapitulo 11 ti versikulo 3.
iti kunana to'y gapot, taadda pamati tayo, maawatan tayo, ana parswa iti lubong, babaan iti sao ti Diyos. Ket iti kasta, napataod dagiti makita, kadagiti saan ang makita. Mataydayaw ti Apo Diyos. Isu nga mamati tayo, kadagiti banag, nga makikita tayo, ken kastamet, may pakita tayo, iti dakkel nga pamati tayo kenkwana, kadagiti bambanag nga saan tayo nga makita. Mataydayaw ti Apo Dios. Ket ammo tayo nga iti pamati ket addaan iti pagtaudan na. Anya ti kuna iti saritat uno sao ti Apo no nadtoy ti pagtaudan iti makungkuna nga pamati. Intayo basaan iti surat ni Apostol Pablo, iti surat na kadagiti taga Roma, kapitulo 17, versikulo 17, nga rod umay iti pamati, babaan iti panagdengeg, iti mensahe, ket umay iti mensahe, babaan iti panangikas kasaba ni Kristo. Mataydayaw ti Apo Dios. Isu nga sakbay, gagayem ken kakabsat, ngentay pakaam mo. Dagiti kiddaw ken dawat tayo kinkwana. Addaan iti makungkuna nga padagadal kadagiti sao wenno sarita iti Dios. Taapay akas naisaad iti nasantuan nga kasuratan nga babaan iti panagdengeg tayo iti mensahe iti kunana toy daytoy iti pagtaudan iti makungkuna nga pamati tayo ken ni Apo tayo. Tati kuna ni Apostol Pablo, babaan iti panagdengeg ken panagdengeg iti sao ti Dios. Mataudan tayo iti makungkuna nga pamati tayo. Ket saan laeng nga tayo ket mamati no dikit di dagiti sao ti Dios. Daytoy mangiturong kada tayo nga aramiden tayo iti pagayatan ni Apo tayo. Tati kuna iti sauna kadagiti agdengeg ken agaramid iti pagayatan ni Apo tayo. Iti kuna nagagayem ken kakabsat isu daket addaan iti kasasaan anagasat. Mataydayaw ti Apo Dios. Naisurat iti libro ni San Mateo kapitulo 7 ti versikulo 24 ingkana ti 27. Iti kunana ti siya sino man nga rod adumngeg kadagitoy asao ket aramiden na ida may padisto iti may sa tao ang manakem abinangon na ti balay na iti rabaw ti iti bato ket nagtinag ti tudo ket imay dagiti laylayos ket nagangin ket nagdisuuran da daydi a balay ket saan anatwang tanabangon iti rabaw ti bato. Ket amin ang makangeg kadagitoy asao ket saan na ida nga aramidan may padisto ti may sa tao ang maag abinangon na ti balay na ti rabaw ti darat ket nagtinag ti tudo ket imay dagiti laylayos ket nagangin ket nagdisuuran na daydi a balay ket natwang ket dakkel iti panakarbana. Dagiti gayam agdengeg ken agaramid iti sao ni Apo naipadis da iti maysa nga tao nga nagbangon iti balay da iti rabaw iti bato. Kaya't nangasawen gagayem ken kakabsat babaan iti pamati tayo dagiti sao ti Apo isu ti mangpatibker iti pamati tayo ken nadumteng dagiti riribok dagiti didigra ken anyaman nga kasapsapulan tayo. Babaan kakabsat iti pamati tayo kinkwana ni Apo tayo isu iti magararamid kada tayo akas kuna ti sarita na nganyaman nga dinawat tayo mamati tayo ket daytoy ket inawat tayon kinkwana. Manaydayaw ti Apo Dios iti may kadwa iti makungkuna nga panagtulnog tayo. Isu nga iti muna iti kuna nakakabsat ket iti pamati may kadwa nga kasapulan tapno dagiti kararag tay ket denggen ni Apo daytoy iti makungkuna gagayem ken kakabsat nga panagtulnog tayo. Naisurat ni Apostol Pablo iti surat na iti Filipos kapitulo 2 ti bersikulo 6 ingkana ti 8 isu nga idinto nga addaan galad a Dios
saan na ngayon kan kano iti panakipada iti Diyos, banag as rimbeng na idi asalamet matan, nudikit binaybayan nakit inala na tigalad nga adipen, aramid, akapadpada dagiti tao. Kit idinto ang nagparang iti kasasaad ti tao, nagpakumbaba, anak men na nagtulnog aging gaken patay, wen patay iti krus. Iti may sangaladawan, iti panagtulnog, ket awan iti sabali, no dini Apo tayo nga Jesu-Kristo. Numan pa iti kuna nakakapsat, isuna ket addaan iti galad a Dios. Tani Apo tayo nga Jesu-Kristo, isu iti bugbugtong nga anak iti Dios sa dilangit. Nga misuna iti kuna nattoy, saan na nga ingkang kano iti panakipada na iti Dios. Banag na idi, rebeng na isalamet-metan. No dikit binaybayan na, ket inala na tigalad, nga adipen, nakaaramid, akapadpada, dagiti tao. Eso nga ni Apo tayo, nga Jesu-Kristo, napadasan na. Noon niya tirik na. Iti may nga tao, noon niya, iti kasapulan, iti may nga tao. Ni Apo tayo nga Jesu-Kristo, ket napadasan na, narikna na, iti rigat, nga mapatpadasan iti may nga tao. Nguman niya iti kunan at tuy isu na ket nagtulnog. Kit idinto ang nagparang iti kasasaad ti tao, nagpakumbaba, anak nakben na, ang nagtulnog, aging gaken patay, wen patay iti krus. Isungar nga ni Apo tayo, kadagiti panagsagaba na, pagkadagsenan na, awan iti pamuspusan no dikit, babaan iti panagkararag, daytoy iti panagbalay gina. Hebreo Kapitulo 5, ti versikulo 7. Isu kadagiti aldaw, iti panaglasag na, idinto anang idaton kadagiti karkararag, ken dawdawat anabuyugan iti nasket nga araw ken lulwa, idi dayjay makabalin, idi amang ispalking kuana iti papatay, ket idinto amang may panggagapo iti na Diyosan nga amak na. Mataydayaw ti Apo Dios. Isu nga babaan, kakabsat iti panagtulnog tayo, panagsurot tayo iti pagayatan ni Apo tayo, dagiti kararag tayo, denggento ni Apo. Ken iti may katlo, iti kunan ti agpakumbaba tayo. Naisurat iti umuna nga Pedro Kapitulo 5 ti versikulo 5. Anya ti kunan ti kastamet kada kayo saan apanglakayen, agtulnog kayo kadagiti panglakayen, ket dakay amin agkawis kayo iti kinaimma nga agtitinulong kayo, tati Dios talikudan na dagiti natangsit, ngem ikkan na ti parabor dagiti napakumbaba. Ni Apo gayam iti kuna nakakabsat, ikkan na ti parabor dagiti napakumbaba. Iti ladawan nga nakipakita iti napakumbaba ket awan iti sabali no di ni Apo tayo nga Jesu-Kristo. Ket ni Apo tayo kagayem ken kakabsat daytoy iti sauna kada tayo nga suruten tayo, agpakumbaba tayo, bigbigen tayo nga tattao, ket adu dagiti kasapsapulan tayo. Itatta nga kanito, anya iti kasapulan tayo. Mabaling nga addaan iti saksakitan kan anayon tayo. Kasapulan tayo iti mangisalakan kada tayo, mangispal kada tayo iti makungkuna nga ipapatay. Tawan iti nagbalaygi iti patay no dilaeng ni Apo tayo nga Jesu-Kristo. Madaydayaw ti Apo Dios. Isungarod kakabsat ken gagayem, anya pa iti kunana iti sao ni Apo, iti Santiago Kapitulo 4 ti versikulo 6, ingkana ti 10, ngemiso mangted iti dakdakkel a parabor gapuna kuna ti surat, ti Diyos bumusor kadagiti natangsit, ngem mangted iti parabor kadagiti napakumbaba. Paiturayan kayo nga rod iti Diyos, ngem makibakal kayo ti diablo, ket isu agtalaw to kada kayo. Umadani tayo iti Diyos, ket isu umasidegto kada tayo. Dalusan nyo dagiti imayo, da kayo ama nagbasol, ket guguran nyo dagiti puspuso yo, dakay anagkadwa tinakem yo. Agladingit kayo, ket agsaibnek kayo,
ket agsangit kayo. Ti katawa yo agbalin ko maasangit, ket iti ragsak yo agbalin ko maaliday. Agpakumbaba kayo, iti imatang ti Apo, ket iso itanok na kayto. Mataydayaw ti Apo Dios. Iso nga daytoy gagayem ken kakabsat. Iti talo nga pamuspusan, tapno dagiti kararag tayo, denggen ni Apo. Iti umuna, maadaan tayo ti pamati, agtulnog tayo, ken agpakumbaba tayo. Bigbigan tayo nga datayo nga tattao. Datayo ket managbasol. Nakapsot tayo. Ngem ni Apo, nawadwad nga mangpakpakawan kada tayo. Addaan iti saksakiten tayo. Dawaten tayo ti asin ni Apo. Ngay suna, iti mangagas kada tayo. Kasapulan tayo iti maysa nga mangisalakan kada tayo. Taawan iti nagbalay gi iti kuna nga ipapatay. Ngem babaan iti pamati tayo kini Apo tayo. Ni Apo iso iti mangisalakan kada tayo. Tano kasano nga iti kuna nakakabsat. Ni Apostol Juan, iti kuna na ti surat na ikarkararag ko no kasano iti panagsalon at iti bagim kastamot kuma iti panagrag ay iti kararwam. Mataydayaw ti Apo Dios. Ipakaammo tayo dagiti kiddaw ken dawat tayo kingkuana. Gagayem ken kakabsat agakadwa tayo ket mamati tayo. Kanyaman iti asideg tayo kingkuana. Babaan iti pamati tayo. Anyaman nga dawaten tayo. Ket inawat tayon ket maaramid to kada tayo. Agkararag tayo. Apo Dios nga manakabalin iti amin. Denggem kuma iti kararag dagiti anak mo ken dagiti gagayem mi. No anyaman iti kalikaguman ken kasapsapulan da. Yasideg miken ka iti amin. Tabigbigan mi ngano da kami laeng awan ti mabalin mi nga maramidan. Ngem babaan iti pamati mikin ka. Iti pamati mi kini Apo mi nga Jesu-Kristo nga isu ti mangibabat kada kami. Mamati kami nga addaan iti parabor ngayon saganam kada kami. Lagi pem dagiti addaan iti saksakitan kan an-anayan. Iti man nakabalin nga imam ket iyapos mo kumakalakwada ket awaten da iti panaglaing iti anyaman nga saksakitan kan an-anayan da kan kastamot Apo isalakan na kami kadagiti didigra. Isalakan na kami kadagiti anyaman nga pigad nang nangruna Apo iti panakaisalakan iti kararwami. Taan niya iti malakam iti maysa nga tao nga uray pay maala na ti sangalubungan no mapasamak met iti kararwana anya iti magunod na kasyan na kami kuma. Denggem dagiti kararag ken ar-araw mi. Nabuyugan iti lulwa kasyan na kami kuma. Agyaman kami launay daytoy Apo iti kararag ken panagyaman mi iti nagan ni Kristo nga Apo mi. Amen.